hopi duru. A dura mi hopi pa mi por stap over. E tabata gewoon un dia normal. Anto nos tabata gewoon na kas i ta tin un famia di nos hasi aña. Anto no tabata un fiesta eigenlijk sino pero ta gewoon un par hende bin. Anto nos tabata ta landando òf e muchanan tabata landa keseinan. Anto toevallig mi yu ta tweeling. Anto otro dos ta bisti e mismo short. Anto nan tabatin dos aña. Anto ainda ta tin un par di famia ku no tabata sa ainda kua ta ke menen no por a rekonosé kua ta kua ta kua. Dus einan tambe ta un fout ku por ta mas hasi di bisti nan e mesun kos. Dus si bo por a bisti nan un kason kada un koló por ta e lo a yuda un tiki mas tantu. Pero ya, awor nos por hasi nada. Nos tabata landa anto despues mi a saka tur dos paso a bira atardi. Dus mi a letterlijk seka esun, nan tur a sta para banda di mi. Dus mi a seka esun, kita su banchesnan, pone e banches riba mesa, bai seka e otro, kita su banchesnan, e otro a bai. Dus ya kaba mi no a mir'é. Dus letterlijk un par di secondes. Nos a kuminsá busk'é, mi ta puntra mi kasá, e tabata den den kas? E bisa mi no. Nos a kuminsá keda grita, buska, buska, tur hende ta buska. Toevallig su prima tabata bezig ta duik den e pool. E di tin un yu aki bou. E ora ei el a kohe sak'é. Dus letterlijk el a saka mi yu fo'i dje kaba. Dus e no tabata tin wowo habrí, su barika tabata gordo, anto e no tabata hala rosea. Anto e ora ei mi a tum'é, dus mi a letterlijk tum'é. Anto e parti ei ta e parti mas ferfelu pa mi pasobra mi ta keda kòrda, si mi karg'é mi ta keda kòrda e momento ku mi a tum'é asina. Dus mi yu tabata drumí gewoon mi ta kere práktikamente morto den mi man. Anto ora ku ama kai den shòk ku mi yu den man, mi ruman ta grita su pareha, su pareha ta tei, toevallig e pareha ta militar, dus mi ta tin suerte, e pareha tabata tei, huntu kuné ku ta mi bisiña, ku mi bisiña dus nos a biba den un, mi sa komo ta bisa, un resort, dus nos ta biba hopi pegá ku mi bisiñanan, mi bisiña ku ta nan padrino ta brandweerman, dus entre nan e brandweerman ku e militar nan dos a Reanimá mi yu. Anto e ora ei, despues di un par di bia ku reanimá, el a kuminsá saka e awa, el a kuminsá bin bei. Tanten un otro bisiña tabata yama ambulans. Den e steinan ainda mi ta pará ta wak, mi no a yora, mi no a move, mi ke sa mi no a ni bisa nada, dus mi tabata gewoon den shòk di mira mi yu ei bou bentá, blou blou, ainda su barika ta gordo, anto e wowonan ta manera e keda bai, dus e no tabata bei mes mes. Nan a keda kosa reanimá, purba pone rosea boka boka, anto tante nos ta wara ambulans bin. Ora e ambulans a bini, hopi lihe mi por bisa, nos a drenta ambulans mesora pa nos bini. Nan a bin su mi intensive care e ora ei. Anto e ora ei nan a chèk e keseinan, anto nan a bisa mi ku eigenlijk nan mes nan ta puntra bo kuantu tempu mas o ménos mi a pèrdè e yu pasobra nan ke sa. Mas o menos cuanto tempo e ta keda boy awa. Mes e momento ey bo no por bisa paso bo bo ta spanta bo ta mirando bo yu anto bo no por bisa nada. E ora ey nan a mira cu ok e ta basta bay keseynan pero e pulmonnan ta tin hopi awa den dje ayina. Dus mester a drumi den intensive care. Ami plus mi casa a keda drumi. A drumi letterlijk riba cama ban di dje, riba un cama chikito asina di echt di mucha. Pa mi no perde fo'i bista ni un rato so, ma mi wak keda hala rosea ku tur eseinan, di mes tur e aparatonan. Anto tiki tiki e ora ei el a bira un tiki mas mihó, mas mihó ku nos por a baha fo'i intensive care bai gewoon normal kinderafdeling. I mi eseinan tambe nos a drumi un dos anochi nei. Anto mes ami ku mi kasá a kambia warda, mi a bai kas pa e baña, bin bèk, asina nos a keda. Anto despues el a bira bon. I mes despues nos a sigui kontrolá si pa wak si no ta tene un daño, danki Dios no, ku e no a keda ku daño na su pulmon òf dor ku su zuurstof sufisiente no a yega na su mente e momento ei ku el a bai awa. Dus danki Dios tur kos a keda bon. I na momento ku e ta den hospital ku e spesialistanan ta trahando riba dje, kiko ta informashon ku abo tabata risibí i kon bo tabata prosesá esaki? Ya, un kos ku nan ta keda hasi ta puntra bo. Kada bes e mesun pregunta pa wak si bijvoorbeeld bo ta ke men por ta bo ta kontestá. Osea e momento bo ta spantá dus mi no ta ni kòrda letterlijk kiko presis mi tabata kontestá nan. Ta bisa nan mi no sa. Mi yu ta bon mi no sa. Anto e ora mi kasá tabata tei anto e ta un tiki mas el a trata un tiki mas rustig ku mi. E ta bisa nan gewoon ku tabata ta un dus no tabata hopi un par di bo bisa un minuut dos minuut mi no sa dus nan ta keda puntra bo anto ya nan ta bisa bo ok awo aki nos ta bai hasi tal tal kos ku bo yu nos a skucha ainda dus nan ta keda duna bo informashon si nan a laga nos keda bon up to date di kiko nan ta bai hasi i kiko ta pasando na e momento ei ku e yu e momentonan. Anto na ki momento eigenlijk esaki a sink in? Lokual ku a sosodé i lokual ku boso anda pasando dor di dje. So mi ta imaginá mi lokual ku bo a bisa awor e ku tin un momento ku bo no sa, bo no sa nada, bo no sa ki bo kontestá, pero ta yega un momento ku bo ta bo ta besèf e totalidat di lokual ku ta pasando. Na ki momento esei tabata i kiko bo a realisá n'e momento ei? Sí, mira, e mo di mes e momento ku e kos a pasa, bèrdat, mi no ta tin mente pa úniko kos ku mi yu mester ta bon. Dus mi no por a yora, mi no por a hasi nada, te ku ora ku nos a baha for intensive care, ku mi a bin den kinderafdeling, ku mi a bin bei mane, hey, bo a kasi perde bo yu. Anto kon, mi ta pula puntra kon lo mi a hasi. Anto e momento mi tabata ègt kulpa mi mes, mi mester a wak mi yu, mi mester a ègt wak mi yu, dikon mi no a keda wak mi yu. Anto ya, e ora bo ta yora, bo ta sinti bo malu, bo ta sinti bo ègt hopi malu. Dus. Bo ta bisa, Si mi lo a wak e miño lo tabata asina òf si mi lo no a la regalanda òf mi no mester a keda su banchinan pafó, mi mester a keda nan paden. Dus bo ta keda kulpa bo mes konstantemente i keda yora. Bo ta keda mende no ta un kos fásil pa bo pasa over di dje si bo no tin yudansa òf bo tin bo famianan ku ta steun bo. Pero bo mes a bisa wor e ta algu ku ta un split second, no? Ta no importa un minuut, dos minuut. Ku un yu eigenlijk ta. Nan ta asina fest, vooral na edad di dos aña, hopi fest, hopi hopi fest, dus bo no ta imagina bo. Anto ya e ta pasa, e por pasa por ta no ku pul pero e por pasa ku kiko ta ku otro mayor. Bo ta bisa ku bo ta keda wak e yu pero ta yega un momento ku bo ta por ta djis bira ku e algu anto un kos a pasa. Anto kon ta bayendo ku e yu awor aki? E yu ta hopi bon. E ta hasi su sport di beisbòl. Despues nos mester a bai kontrolá par di bes sí, foral por ta ta tin algu di su kurason keseinan, pero no tabata nada serio, pero e ta bayendo hopi hopi bon. Ta siña bon na skol tambe, dus einan bo ta mira ku ya no ta tin un daño na su mente òf algu. Bai bon. También kisas lokual ku a ayuda ta e personanan ku bo ta tin n'e momento ku ta sa kiko nan ta tin ku hasi. Sí, so ami a kai den shòk. Anto ni maske ku mi ta kere lo mi a suma hopi aña pasá mi a siña e abeu pero ne momento ei mi ta kere ni maske ku mi a siñ'e òf no lo mi no por a hasi nada pasobra ta bo yu te bounan ma bo ta kai den shòk dus danki Dios e momento ei mi ta tin yudansa.